CE cawnnak kan van peh lai i tuzing hi PowerPoint kan van tuah kho deuh lo i a ngeihtu khan van ṭang hram dingin kan sawm hna. Tuzing i kan cawn dingmi le kan van chim dingmi hi Obadiah cauk kong kha si lai ti kha kan chim kan van duhmi cu si. I Obadiah cauk hi an rak ṭial lio caan a ṭialtu hi hodah si ti ahcun amah Obadiah kha rak si. I hi Obadiah cauk hi Biakam Hlun cauk chung vialte lakah a tawi bikmi te a si. A ngan pakhat te lawng um. Cun a vei in a caang in caang 20 le caang khat te lawng kha si. Atu pum chung hmanh ah nan duh nan van rel khawh dih khi si. A tawi takmi te khi si. I ṭial caan tu hi hmun hnih na lang i pakhatnak ah BC 586 lio Babylon nih Judah ram a luhhnawh le uk hnu kum 30 chung khan rak ṭialmi si ti kha Bible pakhat ah lang. Bible pakhat ve bak ahcun BC 856 Jerusalem a rawk hnu ah a rak simi si tiah hika hin ṭial caan te kha a langhmi cu si. An ṭialnak a hmun tu hi cu amah Judah ram ah khan a si, Judah a rak si. Cun a ruang bik zeicaah zei ruang bik ah ti kha hika hin a van langhtermi ahcun Edom ralchanhnak dohnak caah chimchung bia a si. Jerusalem rawhralnak i aa teltum ve ruangah Edom cu dantat a si lainak kong kha biapi te a langhter duhmi cu si. Hika zawn ah kan van chim hlan te ah hika Bible i Obadiah i Edom a timi hi hngalhfian lo cun a dang pin an ruah sual lai. Hika Edom a timi hi Esau kha si mu. Obadiah nih a ṭial bikmi hi Esau le Jakob kong kha Genesis chung ummi te kha a van ṭial nolhmi te hi si ti kha pakhatnak bik a fianter ah chim ka duh. Edom ta timi hi Esau kha si ti kha langhter ka van duhmi cu si. Cun hi Bible caang chung i te a tung tlangpi kan ti ko kha, outline chapter kan ti le a tung tlangpi tlang vuak i Bible caang langhtermi cu Obadiah a ngan pakhat a hme pakhat in, sorry, caang kua tiang te kha khan i a langhter duhmi cu Esau biaceihnak le dantatnak, Esau ai phorhlawtnak le a ṭumchuknak kong kha khate nih khan a van langhter duhmi cu si. Cun a hme in kan van chim ṭhan ko la te, a hme pahra in 14 karlak te nih a chim duhmi tu kha va Edom ti chim lo, Esau ti ka van chim ko la mu. Esau nih bia ngeih lo caah khan rawhnak le nihsawhnak a rak chuahnak kong te kha hika nih langhter ti kha langhter ka van duh. Cun a hme hlei nga in 21 karlak te tu kha Israel mi nih teinak an hmuh lainak kong kha, a mi a fa Israel mi nih hika Obadiah cauk i a langhtermi cun Jakob kha Israel ah khan a tuahmi si i kha hna nih Israel mi nih teinak an hmuh ṭhan lainak kong kha hika caang nih chim duhmi si ti kha langhter ka van duh. Cun hi Obadiah 21 te caang 20 le caang khat i ummi chungah Bible maru a tawhfung te ah an hmanmi cu vei kha si. A caang caang hranak te kha khate kha Bible tawhfung te ah a muru bik ah an hmanmi cu si. Cute carel ka van rel lai. Nangmah nih na unau a simi Jakob tefa hna kha na ramh hna i na thah hna caah nangmah cu zungzal in hrawh le ningzahnak pek na si lai, tiah hi caang te hi a muru bik ah a hmanmi si ti kha langhter ka duhmi cu si. I Obadiah cauk a tawifiannak tein a kong tawi hi hitihin kan van langhter lai. Esau hi, Esau le Jakob hi Israel miphunpi nih an pa bik ah an hmanmi Abraham tefa an rak si. Isak le Rebekah nih an hrinmi hna faphir pahnih hna kha an rak si ti kha hika langhter ka van duh. Hi hna pahnih hi Rebekah nih a pawi lio te hna khan ai ralmi an si. Pachung bak in ai ṭhuami, ai vuami, mah le mah chat ai tawngmi an rak si ti kha ka langhter kan van duh. Cun Jerusalem hrawhnak ding i Edom kan ti lengmang mi Esau kha ai tel ruangah Pathian nih biaceihnak ding kong kha Obadiah sinin langhter a van langhternak te a si ti kha kan chim kan van duh. A van timi cu, hi Bible nih a van timi cu Esau kha van ti hnawhchanmi cu. Na nau Jakob ralchanh in a ti. na nau Jakob ralchanh in ral na thawh ruangah ningzahnak in na khat cang lai i a ti. Zungzal in nangmah cu hrawh le hloh na si cang lai e ti kha a tawifiannak tein hi nih a langhter duhmi cu si. Esau nih khan a nau Jakob kha a doh a ral i chet a tuk ruangah khan nangmah cu nihin ni thawk hin ningzahnak in na kal lai i hloh na si lai ti kha hi a kong nih hi hi Obadiah ca nih hin tawifiang te a van langhter duhmi cu si. Cucaah cun nangmah keimah nih kan lak ding ve ah kanmah nun ah kan hman dingmi ah langhter ka duhmi cu hi nih a tlangkawm duh bik bikmi cu Pathian nih hin a mi hna hi zeitluk hmanh in mi nih dohnak, dalnak, vatuknak va ton hmanh ah hin cu kan Pathian nih zumtu nangmah keimah kha an kan telpi peng, an kan umpi peng, a dongh tiang te kan Pathian hi zumh awk tlak tein a mi le sa sin hna um ko timi te hi hi Obadiah hmang in Bawipa nih a rak chimmi Baibal a si ti kha ka hin langhter kan van duhmi cu si. Bawipa nih kan zate ca fiannak kan pe ko seh.